Diyos maray na aldaw po sa Indogabos. Iayon ta po sa satong pagpamibi, ang mga minasunod na misa intenciones. Thanksgiving for all blessings received, offered by Melba and Felipe Grijaldo and family, Bunyag family, Doti Monte and Auri family. Thanksgiving for all blessings received, especially for the birth of baby Owen, offered by Cicely Delgado and family. Thanksgiving and petition of Lorraine Evanen and Robert Eifert Jr., Lorraine Evana Clarete, Lawrence Evan Rubio, Bailey Matias and Engero family. Thanksgiving offered by Llantero and Dicena family, Virgie Balang and family, Mr. and Mrs. Absalon Abio, for safety and good health of Cindy Bunyag and Carmen Bunyag, offered by Benang, for divine guidance and good health of Arnaldo II and Arnold Corby Bunyag, for safety and good health of Maria Faye Dona, Gerald Theodore, Viel Maria, and Jerome Rodriguez, offered by Benang. Petition Mass for safety and financial blessings and successful business, offered by Llantero and Dicena family. For the eternal repose of the souls of Father Luan Harsha, for all souls of dead members of CRC and LLFCC, especially Lorenzo, Maria Paz, Corazon, Celeste, Fe, Salve, Carmen, Purita, and Joel, for the souls of Arvin Arnold and Arnaldo, offered by Benang Bunyag, for the souls in purgatory, offered by Melba and Felipe and Grijaldo family, Llantero and Dicena family, Abio family, for the souls of Nenita, Amado, Silvia, Elaine, Filimon, and for all souls in purgatory, offered by Nene del Rosario, for the souls of Damian, Felicidad, Eulogio, Bernardo, Antonio, Erlinda, Alicia, and all souls in purgatory, offered by Virgie Balang and family, for the souls of Perfecto, Avelina, and all souls in purgatory, offered by Matias family. Ngunyan, iyo ang ika-14 Domingo kan ordinaryong panahon. Bilang mga aki kan Diyos, sa paagi kang inako tang bunyag, pigpapagirumdum kita, na padagos na isabuhay, asin ipadagos ang pagpahayag kan marahay na bareta kan kagurangnan, na enot na ipinahayag ni Kristo. Ini magigibo sa paagi ning paglingkod sa satong kapwa. Ang satuyang Santa Misa ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Felipe Dalanon, formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpuon. Kaugmahan na daling makakaagaw, kundi kabuyang sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahanay, kami sa imong minapuli. Bunganin pagtiripon, di mga magturugang sa saimo. Sangara ka nama, asing kanaki pati kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa itong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ko ni Makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko,
makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Dani Neveren, sa gabos na Angeles, asin sa indong mga tugang, na ako ipamibi sa kugarang Diyos. Merak manlagod sa tuong Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tuong mga kasalan, darong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katolinongan, sa mga taong marahay ang buo. Inuumaw miika, rinorokyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka dakula mong kamurawayan, kahurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kahurang ng aking bukong Jesu Kristo, kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan purong kahalangka. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. O Diyos, nahuli kan kapakumbabaan kan sa imo aki. Binangon mo na nagpadungkal na kinaban sa imo mga paratubod, tawanan banal na kaugma, an mga hinawas mo sa koripnaning gibuhon mong makinabang kandanay na kaugmahan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imo aki, na kaiba mong nabubuhay sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Si Propeta Ezekiel, sinugo ka Diyos, bilang sarong tagapagtaram sa tahaw nin sa iyang kahimanwa, mga taong masumbikal kan marahay na bareta, maghimati man sinda o dai. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa surat ni Propeta Ezekiel.
Pagkataram nin siring kan kagurangnan, luminaog sako ang espiritu. Pinatindog ako sa sakong mga bitis, asin nadangog ko ang kaulay ko. Nagsabi siya sako, aki nin tawo, sinusugo taka sa mga Israelita, sa mga rebelde na nagrebelde. Sinda asin ang sa indang mga magurang, nagsumbikal sako, sagkod ngunyan, mismong aldaw. Mga aki na mahibog ang lalawgon, asin matagas ang puso. An sinusukuan kong sa imo, tanganing masabihan mo, siring ang sabi kan kagurang ng Diyos, magdangog sinda, o dae makilabot, tasutil na harong sinda. Aramon lamang ninda na igwanin profeta sa tahaw ninda. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Ansa mong mga mata pasiring sa kagurangnan, sagkod na kami kaugayan. Ansa mo mga mata, pasiring sa kagurangnan, sagod na kami kaugayan. Pasiring sa imo, hindi taas ko ang sakong mga mata. Ika na nag-ierok sa langit. Siring kan mga mata nin mga surgoon, na pasiring sa kamot, kan sa indang mga amo. Ansa mo mga mata, pasiring sa kagurangnan, sagod na kami kaugayan. Siring sa mga mata kan lingkod na babae, na pasiring sa kamot kan sa iyang ama. Siring man ang mga mata niya mo, pasiring sa kagurangnan na sa imong Diyos, sagod na kaugayan kami. Ansa mong mga mata, pasiring sa kagurangnan, sagod na kami kaugayan. Kaugayi kami, kagurangnan. Kaugayi kami. Huli ta gutiran kami nin paghamak. Huli ta pinagutiran ang samong mga kalag, kan mga pag-ulog-ulog, kan mga layaw. Ang paghamak para sa mapaglangkaw. Ansa mong mga mata, pasiring sa kagurangnan, sagod na kami kaugayan. Ipinapahayag sa ikaduwang babasahon, ang kahalagahan kan pag-ako kan sa tong mga kaluyahan bilang mga tao. Digdi ipinapahiling sa to na sa tahaw kan sa tuyang mga kadaihan, kita pigpapakusog kan pagkamuot kan Dios. Tinanyogon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Korento. Mga tugang, ta ako si Pablo, tanganing da ako manggana sa kaugmahan, huli sa labilabing kadakulaan, kan mga kapahayagan. Tinaawan ako ning tunok sa laman, sugo ni Satanas. Sa paglanog sako, tanganing da ako manggana sa kaugmahan. Manungod ka ini, 3 beses kong kinaulay ang kagurangnan na mawara lamang sako. Alagad siya nagsabi sako, igo na sa imo ang sakong grasya, taang kapangyarihan, nalulubos sa kaluyahan. Kaya urog kaugma, kung iorgulyo ang mga kaluyahan ko, tanganing mag-irok sako ang kapangyarihan ni Kristo. Kaya ikinakaugma ko ang mga kaluyahan, ang mga pagtuya-tuya, ang mga kasakitan, ang mga pagtugis, asin ang mga kaurasaan. Huli kay Kristo, tapag ako nagluluya, dangan ako makusog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, matindog po sa pagrukyaw kad banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia.
An kagurangnan mapa sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal ebanghelyo susog ki San Marcos. Amurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagluwas hali duman asin naglaog sa sadiri niyang daga. Asin sindo siya kan sa iyang mga disipulos. Pagkaabot kang Sabat, nagpuon siya pagtukdo sa sinagoga. Dakul ang nagdangog, nga ngalas na gayo, nan sabi, sa ingkay ni nako ay ni, asin ano ang kadunungan na itinao sa iya, ang siring na mga milagro na nangyayari sa iyang mga kamot, bako ini ang panday, ang aki ni Maria, asin tugang ni Santiago, Jose, Juda, saka Simon, bakong yaon ang mga tugang niyang babae digdi sa to, nagraot ang buot ninda sa iya. Sabi sa inda ni Jesus, mayong propeta na daing iginagalang lain sa sadiri niyang daga, sa iyang mga kadugo, asin sa iyang harong. Dahil siya duman nakagibo ning anong ngangalasan, maliban sa nagkapirasa ng mga may helang, na pinatungan niya ngani kan mga kamot sa pagbulong. Ngangalas siyang gayo tamayo sindang pagtubod. An maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang, ano daw ang mga milagro na mautang mangyari sa buhay ta? What are the miracles that you are praying for? Ang iba sa tuya, tibaad ang milagrong hinahagad, iyon na ang sa satuyang salud. Na marahay man ang satuyang mga helang o pinapangadji ta ang satuyang kapwa na magkamilagro na mawara o mahali ang mga helang sa hawak. O ang iba, naghahagad milagro sa about success. Na magkaigwaning maray na trabaho ang sa tuyang aki, ang sa indong aki, o ang sa indong kapamilya, o magmilagro man na maging marhay ang buhay kan sa tuyang pamilya, kan sa tuyang mga aki. O ang iba man, naghahagad ning milagro sa pagbabag-o ning puso or the change of heart. Minsan, pinapangadji ta man ang sa tuyang kapwa, nalugod ang sa kuyang agum, ang sa kuyang pamilya, ang sa kuyang aki, magkaigwan ning pagbabago sa puso. Asin, sarok man yan hinahagad tang milagro. O tibaad ang hinahagad ning dong milagro, na ang si mga nag-utang sa Indo, magbayad. Dakulaong milagro yan. Kan pandemic, inutangan ka hanggang ngunyan, mapa. So naghahagad kang milagro, Lord. Napapagawa sa indang puso, na magbayad kan sa indang utang. Kaya mga tugang, in every miracle, there's only one requirement. Alam po nindo anong requirement? Pagtubod. It's faith. Kaya kung mararisa po nindo, ang mga milagro na ginibo ni Jesus, ang hinahagad niya o ang requirement na nangyayari ang milagro, iyo ang pagtubod. Itong babae na pirang taon na nagdudugo, dahil man siya sinugo ni Jesus na magrani, kaputan ang sayang bado. Ninhulita sa pagtubod, kay ning babae, narahay siya. Si San Pedro, kang nakaging mga Domingo, na nakalakaw siya sa tubig, ninhulita sa pagtubod. Tano siya malalamos na, ninhulita, nawaran siya ning pagtubod. So kung marisa po nindo ang istorya, ang mga milagro na ginibo ni Jesus, permingyaon ang pagtubod. Kaya sa Ebanghelyo tangon yan, 40th Sunday of Ordinary Time, bakong pag mimilagro ang nadangugta, kundi ang disbelief o pagluya kang buot kan mahal na Diyos o paghihinayang kang mahal na Diyos sa nangyari sa iya sa iyang lugar. Kaya sabi sa Ebanghelyo, dahil na siya duman nakagibo ning anong ngangalasan maliban sa nagkapirang may helang. Ngalas siya, gayo tamayo sindang pagtubod. He was not able to perform any miracles.
or mighty deeds apart from curing the few sick. He was amazed of their lack of faith. Jesus was amazed. Nangala si Jesus. Because in his own town, he was not able to perform miracles. Maisip kita, Diyos yan, Diyos si Jesus, may kapangyarihan siya. Tano, day niya kayang, day siya nakagibo ng milagro. Day man ibig sabihin na siyang kakayanan, kundi day kaya ninhulita mayong pagtubod. Their unbelief renders Jesus powerless to do anything. Kaya, mga tugang, ang pagtubod, bako sa nang pag-aram. Because, of course, when we want to learn or to love God, we should learn, know God. Pero, ang pagtubod, dapat nagtatalubo, nagrararom. Kaya nga ni, kang kita binunyagan, it is the beginning of our faith. When our parents allows us to be baptized, diyan nagpupuon, the seed of faith within us. Kaya, ang pagtubod, bako lang pag-aram, kundi faith means to trust and have confidence in God. Pagtitiwala na may Diyos sa buhay mo. Kaya, ang pagtubod, it is allowing God to be the God of our life. Tinutugutan mo ang mahal na Diyos na mag-control sa imong buhay. To trust God, to let God rule in your life. Kaya haputon tapong sa tuyang sadidi. Who rules your life today? To whom do you entrust your life today? Itinitiwala mo daw ang sa imong buhay sa imong sadiri. May body, may rules. Ako ni, buhay ko ni, kaya ko ni. Or do you entrust your life to your husband or to your wife? Bako lang ninhulita, under desaya. Minsan, buhay ko ang sa kuyang agom. Or do you entrust your life to your children? Iyong nagbubuhay sa indo. Iyong nagtataw sa indong kaugmahan. Or do you entrust your life today because of your business? Because of your work? Tayo ang nagtataw sa indo ning urual daw na pagkakan. That's why, my dear friends, in our readings today, in our gospel today, Jesus is inviting us to strengthen our faith. And let us reflect on these 3 ways in order for us to strengthen our faith, to entrust our life to God. Totoo po ba kung madali ang pagtitiwala? Pero ngunyan, pinapangapudan kita na ibalik sa buhay ta ang mahal na Diyos. So let us reflect on these 3 ways so that we can have faith in God, to strengthen our faith in God. And in order for us to trust our life, to entrust our life to God, let us always be courageous. Courageous. Ang tiwala ta sa mahal na Diyos, iyo ang nagpapakusog kang buot ta. Maski anong mangyari sa buhay ta. Anong man problema na maabot, pag itiniwala ta ang buhay ta sa mahal na Diyos, pinapakusog ang satuyang buot. Kaya igo pong Latin na tataramon or Latin dictum na nagsasabi, Fides sit maior timore. Fides sit maior timore. Or in English, let your faith be bigger than your fear. Let your faith be bigger than your fear. Kaya, the more we have faith, the less we will be afraid. Magayon po baga? The more we have faith, the less we will be afraid. Kaya, ang word na courage, hali po yan sa Latin word na cor, as in agere. Pagsabit ang cor, means heart. Kaya ba may Corpus Christi, corazon. It's a heart, so cor. Ang agere means to do or to act. So in simple terms, this may mean, courage means to act from the heart. That is courage.
cor agere, to act from the heart. So, sa simplest term, sa Tagalog, lakas ng loob. Sa Bicol, kusog, buot. That is courage. Ang courage, iyon sa tuyang buot or loob na pinapano kan pagkamuot asin herak kan mahal na Dios. Kaya, courage is not tapang kan hawak, bako siyang kusog kan hawak, kundi kusog kang puso. Igo bagang mga tao na hanggang kusog kang hawak sana. Yan, mga hinabunan na kusog. Kaya pag may mga taong burat, mao yung courage, makusugo na makipagsuntukan, maski nakainom, ninulita, kusog yan kang hawak. Pero ang buot kayan, maluya man, ninulita, dahil man siya in control. Kaya ang courage is the strength o tapang kan puso. Kaya iyo po ang nangyayari pag nagtitiwala kita sa mahal na Diyos, pinapakusog ang satuyang buot. Ngayon, pag nagtitiwala ka sa imong aki, na maski mag-commute yan, pinapakusog mo ang buot mo na makakaduman siya sa eskwelahan. Makakaya niya magtrabaho sa ibang lugar, inulita may tiwala ka. Lugod, iyo man ang satuyang pakusugon sa buhay tang pagtubod. May we have the courage. Pakusugon ta ang satuyang buot na ang Diyos an iyon mag-rule o iyon maging in control kan satuyang buhay. Pandua, tanganing ang satuyang pagtubod, magkusog, let us all be calm. Kung enot, be courageous. Pangadua, maging kalmado, to calm. Kaya pag anuman mag-abot na problema sa buhay ta, kalmado lang kita. Ninulita, sabi nga ni sa pangaduwang babasahon, my grace is sufficient for you. For power is made perfect in weakness. My grace is enough for you. Kaya, totoo po, bilang tao, pirmi tayong sinasabi, tao lang po kita, may kaluyahan, may mga kakundian, may problema, may maabot, day man kita perfecto, pero tandaan ta, may Diyos kita na mararanihan. Maski anong problema na aagihan, lugod ang Diyos ang enotang ranihan. Bakong inomon, bakong chismis, bakong pagkakan, minsan stress eating kita, kundi Diyos ang satuyang raranihan. Sabi ka ni, padago sa second reading, I will rather boast most gladly of my weaknesses, in order that the power of Christ may dwell within me. Therefore, I am content with my weaknesses, insults, hardships, persecutions, and constraint for the sake of Christ. For when I am weak, then I am strong. Magayon po na itiwala ta ang satuyang buhay sa mahal na Diyos, ning hulita aram ta, natatawan kita ning kusog kan mahal na Diyos. Pag inaaga nindo sa iba, di sa kamunduan kan kinaban, sarong aldaw lang yan. Iinom mo yan. Pagkaaga, yan panagad ang problema. Ichichismis mo, pagkaaga, di ka man nagkusog. Nagluyang sa imong moralidad. Pag sige ka mangkakan, ning sobra, sarong aldaw, maugmakaw, sarong oras, basog-basog ka. Pero pagkaaga, yan panagad ang problema. Pero pag ang Diyos ang sa indong niranihan, day man dali-dali mararahay, pero sa pagmati magian. You will see God working in your life. For when I am weak, then I am strong. Kaya lugod, padagos ang pagdangog ta sa mahal na Diyos. Let go of the things that we cannot control. And let God take over our fears to calm and console us. Pag itinitiwala ta ang buhay ta sa mahal na Diyos, ibig sabihin, tinitiwala ta man sa iya ang sa to yung mga pinag-aagihan, pinagsasakitan. Dahil po pag kimkimon ang mga problema sa buhay, po, makulog yan sa tulak, minsan makulog sa puso, atakihong ka sa kadakol mong problema sa buhay. Offer it to God. Itiwala ang sa imong buhay. Asin ang panghuri,
tanganing aso to yung pagtubod, magkusog, let us all be confident. To be courageous, to be calm, and lastly, to be confident. Ang word na confident, hali sa Latin na cum fidei, C-U-M, fidei, which means with faith. Kaya arog man kan mga disipulos na minsan nalilingawan ninda, nakaibanan ninda ang mahal na Diyos sa inang pagkabuhay, iyon mo nangyayari sa tuya. Na minsan sa buhay ta, nalilingawan ta na yaon pala ang mahal na Diyos sa buhay ko, urual daw. Yaon pala ang mahal na Diyos nagigiya sa kuya, urual daw. Kaya let us be confident that God is always with us and in us. Ninulita, kan kita binunyagan, nagkikitang mga aki kang mahal na Diyos. Asing kung kita aki kang mahal na Diyos, dahil kita papabayaan kang mahal na Diyos. And it is just the strength of our confidence na yaon ang mahal na Diyos urual daw sa buhay mo. Dahil pulugod kita makalingaw yan. The moment that we are baptized, kasama ta, perming kaiba ta ang Diyos sa buhay ta. Kaya ang pagiging Katoliko, bako lang nasa loob kang simbahan, maski nasa luwas ka kang tinampo, maski nasa luwas ka kang harong mo, nasa trabaho ka, you are a Christian. You are Christ-like. Tayaon ang Diyos sa buhay mo. Kaya, sa tuyang pagbabaklay, digdi sa kinabanay ni, ano man ang pag-agihan ta, perming girumduman ta na makakahawas man kita. Maski anong pagsakit, maski anong pagpadungkal sa buhay ta, makakatindog man agad kita. Ninhuli ta, sabi kaya, itatawid tayo ni Jesus. Jesus will always be with us. He will help us. Kaya, dahil kita mag-asa na yaon man ang mahal na Diyos sa buhay ta, makakalibre na kita sa problema kang buhay. No? God does not promise us na mayo kitang problema na pag-aagihan. We will always have and face problems, difficulties in life. Pero, ang ipinangako kang mahal na Diyos, na iyo na iibanan kita urual daw. Iibanan ka urual daw sa buhay mo. Maski anong mangyari. Kaya mga tugang, to whom do you entrust your life every day? Lugod, itiwala ta ang buhay ta sa mahal na Diyos. Mamang problema na itiwala mo ang buhay mo sa imong pamilya, sa imong agom, sa imong trabaho. Pero lugod, ang top one, pirmi ang mahal na Diyos. Kaya, kung ano man mangyari sa buhay ta, lugod day kita matakot. Because the Lord calls us to be courageous, to be calm, and to be confident that God is within us. Amen. Matindog po. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Jesucristo aking bugtong niya, kagurang ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parupakinabang din mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat din laman, sa buhay na dayang kasagkuran. Amen. Nag-aaram na ang Ama, nakikiulay sa to, sa malayan-lain na kamugtakan, mabibi kita na madangugtaan sa iyang tingog, asin mahimati kan sa iyang mensahe. Ang sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing an mga namamayo kan simbahan, maghulit kan tataramon kan Dios na may kusog buot asin maisabuhay ini na may pusog na pagtubod, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo gaan sa mong pamilya. Tanganing an mga magurang na Kristiyano, mapakusog sa pagsunod kay Kristo, andalan, katotoohan asin buhay, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo gaan sa mong pamilya. Tanganing ang satuyang mga pamilya, mga katuod, asin kahimanwa na naging bendisyon para sa to, magdanay sa pagkamuot kan Diyos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo gaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga nagihelang, asin ang mga nagagabatan sa buhay, makamati kan pagpadangat kan Diyos, huli kan pagmakulog kan sa indang mga pamilya, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo gaan sa mong pamilya. Tanganing ang mga gananyatong mahal sa buhay na yaon na sa pag-iriba kan mga banal, talingkas sa mga kahurasaan in buhay, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan. Amang makakamahan, tabangi kami sa gabos niya mong gibong unyan na simana, an sa mo yung mga tataramon asin mga gibo maging burabod ning kaugmahan, para sa mga nasasabatan niya mo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Sa iyo, sa ang sakuyang buhay sagot mahal. Kaugmahan ni sakuyang puso asin kalang na ikadanay na paglingkuran. Sa imo sa nakahuranan ang sakuyang isip inunusay ko sa imo katalingkasan ko para sa kaumawan mo. Kapag ako karuranan na magdanay na maglingkod sa imo. Magpamibi ka mo mga tugang tangani nga sako sa inyong atang makumanlugod kan Dios sa ang makakamahan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Andusay na pagtulot sa imong ngaran maging maglinig sa mo kagurangnan, asin magdara sa mo uro aldaw sa gawi ning langit doon na buhay. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanaw si sinakakaligtas na danay sin minsan sen. Magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na ma Dios na makamanading kasagkuran. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tawo, nagpakumbabang mamundag sa Birhen. Siya na nagtios kan krus, nagtalingkas sa mo sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon halis sa mga gadan, nagtao sa mo nin buhay na day kasagkoran.
kaya kaibakan mga angheles asin arkangeles, kaibakan mga trono asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, kagunaan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin dagat, anokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, panatan ang inaligtig, sa ngaran kang kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kay ning maatang namimibi kami, pabanala ka ng buwan kan sa imong spirito, tanganing para sa mong maging hawa kasing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugan niyang buot, pinasaluiban sagot sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, nagpasalamat, binakini asin itino sa iyong mga disipulos, nang sabi, mag-ako kang magabos asin magkakan kay ni, tayo niyan sa kuyang hawak, na idinudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya mining kalis, sa singgiraray pagpasalamat sa imo, itinaos sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kung magubos, asin mag-inom kay ni, tayo ni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuluson para sa indo isin para sa gabos, sa pagpapatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamaletan niya mo. Ang narabuhay mo liwan, ipinapahayag, sa kanya ikaw magkatulog. Kaya kami nagrurumdum kan sa iyang pagkagana sing pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay sing kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaher kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girom na mga kagurangnan na sa imong simbahan nakalakop sa bilog na kinaban. Tangay malubos mo siya sa pagkamuot, kay baka sa mong papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siriman girumduma sa imong paghera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin gabos na maganan. Dangan ako asin da siliwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namibibi kami, tangani kay ba ni Santa Maria, Virhen ina kan Dios, kay ba ni San Jose sa ing esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupang nakapagaygaya sa imo, magkanigo maging keres kan buhay na din kasagkoran, mag-umaw asi magpanguraway sa imo siring man, huli sa akin mong si Heso Kristo. Huli sa iya, sing kay banya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen.
tukduan ka nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Dios no nakagalingan nangangas kitang magsabi. Ama niamo nayapon sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muya nonya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin aray kami ang narahasa suko, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot na may bibi kami kagurangnan, warasan sa aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkairak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaw, masim pagdatong, kan sa mong pariligtas na si Heso Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Heso Kristong kagurangnan ka nagsabi sa imong apostoles, katininungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katininungan itinatao ko sa indo. Hari pagilingan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay sa naghahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katininungan kang kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatanaong kamo nin katininungan. Is Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan hinaan, kahiraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kang hinaan, kahiraki kami.
mga kasalan kang hinapan. Awi kami, nin Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladang inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtarang kasana, asin an sa kong kalag, mauumayan. Matindog po. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kaming warasan samo an mga napano ning kadakol na atang na magkamit kan mga nakakaligtas na balaog as hindi inanggad maguntok sa pag-umaw sa imo. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagpasalamat asin sa anunsyo. Pasalamatan ta po ang sa tuwang celebrante ngunya na si Reverend Father Felipe Dalanon.
Ang satuya pong mass offerers, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family, as in Engineer and Mrs. Stephen Balang and family. Pasalamatan taman po ang akolito, ang mga nabasa, asin ang gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa inyong gabos. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-ayre kan misa nin Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa nin Banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na si mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-attender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po ang gabos sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magduko sa pagbindisyon sa mga nagdadalan ngunyan. Diyos na makakamhan, danay na maglikay sa Indo sa gabos na karaatan, asin magkanigong magwaras sa Indo kan mga balaog nin sa iyang bindisyon. Amen. Gibuhan niyang mahigos ang mga Diyos no na tataramon sa inyong mga puso, tanganing danay ning mapano ning mga kaugmahan. Amen. Mantang nasa sabutan ang maray asing matanos, kamo danay na makaabot na naglalakaw sa dalan kan mga tugong kan Dios, asin mahimong magparamana kaiba kan mga nainot na kahimanwa. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, asinaki, pati kan Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katinunungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon Yakob munyan. Ang tatarahamon na nadango, ang tinapay na nagpaso, ang murabohon din pagong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalan din tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan.